Ovo je Mija voljela je gledati zvijezde kroz prozor svoje sobe. Jedne večeri začula je čudan zvuk odozdo. Mijau, mijau. Nešto je plakalo u vrtu. Mija je pogledala van i ugledala mačka koji sjedi sam pod mjesečinom. Mija nije mogla ostaviti mačka samog. Tiho je sišla niz stepenice i izašla u vrt. Hej, mačiću, šapnula je nježno. Mačak ju je pogledao velikim zelenim očima. Bio je uplašen, ali Mija je znala biti pažljiva. Polako je pružila ruku. Mačak je oklijevano prišao. Njuškao je Mijinu ruku. Zatim je nježno trljao glavu o njezinu dlan. Dobar si mačić, rekla je Mija, zovem te Miko. Miko je promrmljao i počeo prediti. Odjednom, Miko je pogledao prema ulici i trčao naprijed. Čekaj, povikala je Mija. Mija je krenula za Mikom. Mačak ju je vodio kroz tihi kvart obasjan mjesečinom. Ulične svjetiljke su blistale kao male zvijezde. Gdje me vodiš, Miko, upitala je Mija, sve je izgledalo drugačije noću, tajanstveno i prekrasno. Miko je znao put. Miko ju je odveo do malog parka. Noću je park bio čaroban. Cvijeće je blistalo u mjesečini. Fontana je šuštala tiho. Iznad njih zvijezde su sijale kao dijamanti. Ovdje je tako lijepo, rekla je Mija začuđeno. Sjela je na klupu, a Miko joj je skočio u krilo. Gledali su zvijezde zajedno. Znaš, Miko, rekla je Mija, i ja sam ponekad plašljiva. Posebno noću. Miko ju je pogledao i promrmljao razumno. Ali večeras sam bila hrabra. Izašla sam van i upoznala tebe. Ponekad moramo biti hrabri da pronađemo nešto prekrasno. Miko se složio, njegovi strah je nestao uz Miju. Bilo je vrijeme za povratak. Mija je nježno uzela Mika u naručje. Hoćeš li doći sa mnom kući, i pitala je. Miko je promrmljao da. Zajedno su se vraćali kroz tihi kvart. Mjesec ih je pratio cijelim putem. Mija više nije bila sama, i Miko također nije. Kod kuće, Mija je pokazala Mika svojim roditeljima. Možemo li ga zadržati, molila je. Roditelji su vidjeli koliko je Mija sretna. Naravno, rekli su s osmijehom. Miko je dobio novi dom, a Mija novog prijatelja. Te večeri, Miko je spavao na Mijinom krevetu. Oboje su znali, noćna avantura ih je zauvijek povezala. Mija i Miko naučili su nas važnu lekciju, hrabrost znači učiniti nešto čak i kad se bojimo. Ponekad najljepše avanture i najbolji prijatelji dolaze noću, kad ih najmanje očekujemo. A prijateljstvo daje hrabrost i djevojčicama i mačićima.